Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Fatihah. Anna Allah yaftahu alaina futuhal arifin wa yufaqqihuna fid din wa yu'allimuna at-ta'wil wa yahdina ila sawa'is sabil wa yufidu ala qulubina ma afadahu ala qulubi ibadihi as-salihin. وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية على كل ما نوى به سلفنا الصالحون على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ووالاه. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وينبغي أن يكون لك ورد من التفكر في كل يوم وليلة في كل يوم وليلة تعين له ساعة أو ساعات وأحسن الأوقات للتفكر أفرغها وأصفاها وأجدرها في حصول القلب كجوف الليل. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah sehingga pada malam hari ini, malam Kamis rutin, kita berbacaan di sini di masjid yang mulia ini. Kita berdahulu niat i'tikaf di dalam masjid sehingga keberadaan kita di masjid ini senantiasa mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Niat i'tikaf. Kita meneruskan pengajian atau pembacaan kitab Orang Bahari di masjid rutin. Kita tiap malam Kamis rutin. Berapa tahun sudah kita ya Allah rutin tiap Kamis, malam Kamis. Itu biar rutin kita malam Kamis mengadakan pengajian di sini. Ada aja di antara jamaah sini nang kada tahu pengajian ada di sini. Sudah aku nyaring aja mic-nya. Ada aja nang kada tahu orang sini ada pengajian di sini. Sadang tuh.
Padahal di dalam satu daerah, di dalam suatu wilayah, di dalam suatu gelambang, itu lamun kadada pengajian, itu ibaratnya Islam itu disambat mati dia hidup, disambat hidup dia mati. Kadada pengajiannya di situ. Ada orang berpengajian, ya tuh setengah disariki, sadang tuh masyarakat kayak itu tuh. Padahal yang disampaikan yang datang dari Rasulullah disampaikan, kada nang bahapal tuh kada. Buka-bukaan aja malam ini. Yang disampaikan datang dari Rasulullah, datang dari guru-guru kita juga. Kemudian pada kita menyambung pembacaan malam ini masalah tafakur. Tafakur itu ibadah nang berandai aja kita, nang main hati, nang main berandai aja bacaan kada juga. Buntung kada kalimat-kalimat kada bacaan ada suaranya, tapi hatinya main. Itu tafakur ngarannya. Ibadah tafakur itu lebih daripada ibadah-ibadah yang lain. Bahkan ujar Rasulullah, tafakur satu saat. Tafakur itu bahasa kita merenung, mengingatkan nikmat yang diberi Allah lawan kita, tafakur ngarannya. Atau mengingatkan kita cagar mati, tafakur juga ngarannya. Kita manusia dan nong salawasan kalau ada ujungnya kena, karena kita ini fana, ada ujungnya, ada batasnya, jagar matian jagarnya. Mengingatkan kematian itu termasuk tafakur juga. Tafakur saatin, merenung satu saat atau beberapa saat itu lebih baik daripada beribadah setahun. Kalau kita beribadah setahunan kada mungkin. Antara maghrib lawan isya aja kan kita banyak kalau nang sia-sianya waktu antara maghrib lawan isya aja menunggu isya banyak nang sia-sia kita gawe, apalagi setahunan mah banyak benar sia-sianya. Tafakur satu saat lebih baik daripada ibadah setahunan, ibadah setahun. Di belakang cil baranai jangan daur celah nih kulun bacaan sini jangan nyaring bapandir. Saling menghormati kita pian beribadah ulun beribadah juga lah, jangan nyaring bapandir. Wayang bagi dan sugianya ayyakuna laka wirdun, bahwa adalah bagi engkau ada besi wiritan. Wiritan itu nang digawe tiap hari terus saja kita menggawi. Wiritan ngarannya. Semalam wiritannya daripada zikir sudah semalam. Wiritannya daripada zikir dan yang lain-lainnya. Ada ini kisahnya wiritan yang kita kerjakan ini minat tafakuri, daripada tafakur. Duduk beranai, kada bacaan, kada bertasbih, kada macam-macam, beranai duduk. Betapakah lain, betapa tu buan Hindu, buan Bahayala, betapa buan Buddha kita nang betapa. Ada ini beranai benar aja, hati mengingatkan nikmat, hati mengingatkan kebesaran Allah Ta'ala, hati kita mengingatkan kita ini banyak benar kekurangan. Itu tafakur ngarannya. Tafakur itu paling bagus dilakukan, dilaksanakan, dikerjakan menurut kita juga. Namun kita misalnya kita nyaman tafakur itu beisukan, bisa beisukan yang paling bagus lakukan kita. Begitu kita tafakur di tengah malam itu paling baik sudah. Karena tengah malam itu sunyi.
Nah ada besi krek kalau jangkrik tuh ya Allah sunyi nyaman tapakur di tengah malam. Iya nang lamun tapakur tengah malam tuh ada kerasaan mengalir banyu mata. Kenapa? Keingatan dosa sing banyakan, keingatan banyak kekurangan kita nih. Allah menyuruh kita beribadah kalau wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah menjadikan manusia lawan jin itu untuk beribadah, untuk menyembah lawan Allah. Tidak ada untuk macam-macam. Kenyataannya kita diberi hidup di dunia kayak apa kita beribadahlah. Tak banyak sia-sianya pada ibadahnya. Nah mengatakan nang itu nah kada kawa memenuhi perintah Allah dengan semestinya. Ingat itu iya nang timbul bebanyuan mata seorangan. Ingat nang masalah nang kaitan tapakur ngarannya gitu. Tapakur ngarannya. Atau mengatakan apa? Mengatakan cagar mati tapakur juga ngarannya. Jadi macam-macam subjeknya dalam mana bahasa kitanya. Cara tapakur itu macam-macam, jalan tapakur itu macam-macam. Fi kulli yaumin pada saban hari. Kadang wayah-wayah ada tapakur ini lamun hati kita kacau, apalagi hati kita galau ngalih jawab. Itu dicari hati kita perhatian nang lapang, asfaha, perhatian hati kita lapang. Ini tuh nyaman tapakur tuh. Pikir dalam hati nih, hati nang begawi nih. Pada saban hari walailatin dan saban malam. Pokoknya cari waktu nang nyaman untuk melaksanakan tapakur ini. Kada dituntut yun ang jam-jam satu matkin. Tu'ayyinu lahu yang engkau tentukan baginya saatan akan waktunya. Kita nentuakan. Wayah apa kita nyaman pikiran, wayah apa kita jernih pikiran. Nah wayah itu tuh kita tapakur ini nah. Awsaatin atau beberapa waktu. Jadi kada beberapa jam, ada maknanya waktu, itu maknanya lah. Beberapa satu waktu atau beberapa waktu. Kada lawas. Wa ahsanul awqati litafakkuri apraguha. Nah, ada menjelaskan sedikit. Ujar Habib Abdullah bin Haddad, dan paling baik waktu untuk melaksanakan tafakur adalah waktu nang apraguha, waktu nang lapang. Kan kita lain-lain kalau si anu waktu lapangnya maghrib, lapangnya ada apa-apa. Si anu nang lapangnya membesa. Lain-lain ada tuh nang paling cuma nang paling lapang itu sepertiga malam nang pahabisan. Itu paling lapang tuh. Sepertiga malam nang pahabisan. Bangun kalau kita malam, mudah-mudahan dapat taufik hidayah kau bangun malamnya Allah jadi tradisi. Karena malam itu jadi sudah kita tahu loh, ketika malam itu sepertiga nang akhir dari malam itu Allah Ta'ala turun ibaratnya nih. Allah Ta'ala ada bertempat penglai turun bakuliling bahasa kita, bahasa tauhid kada boleh bang itulah. Karena Allah Ta'ala maha suci daripada turun, maha suci daripada bakuliling. Cuma bahasa nang nyamannya jadi paham. Allah Ta'ala bakuliling kena turun bakuliling, bakuliling murah bertawar, menawari hamba-hambanya. Seben malam tuh, kada malam bulan puasa aja, seben malam sudah mencapai sepertiga malam nang akhir. Allah Ta'ala murah benar, menawari bertawar Allah Ta'ala. Bahasa kita lah, bahasa tauhid kada boleh kalau gitu. Ngapa jar Allah bertawar? Wahai hamba-hambaku, siapa di antara kalian nang minta kabulakan hajat, wahinian juga aku kabulakan hajatku, hajat ikam. Siapa nang minta ampun, wahinian juga aku ampuni dosa-dosa ikam. Jar Allah Ta'ala nih.
Siapa nang minta ini, wah ini juga aku kabulkan. Siapa nang minta itu, aku kabulkan. Wah ini juga. Ujar siapa? Ujar Allah. Saban malam toh. Saban malam. Makanya ada di antara nang ketujuh bangun malam nih, orangnya bebinian aja, acil-acil aja orangnya. Tiap malam silin bangun, tiap malam. Karena mendengar hadisnya gitu. Saban malam Allah bertawar misalnya nih. Bangun silin tiap malam. Nang laki kada. Ini biasanya bebinian nang cangkal bangun malam. Laki guring aja silin. Cuma nang laki tahu aja nang bini bangun. Mendengari jangan apa nang dibaca bini. Sembahyang nang bini. Macam-macam sembahyang silin. Cuma kada berdoa, imba tentung sembahyang, enggak, ulun ya Allah, gitu aja doa sidin. Ulun ya Allah, ya sidin gitu aja doa sidin. Kenapa jadi kayak itu? Nang laki kasihan, kenapa ujar laki biniku kayak itu aja ulun ya Allah doanya. Ya karena Allahumma apakah misalnya kalau hadirnya ulun ya Allah. Saban malam kayak itu tiap malam nang laki mendengar nang bini enggak ulun ya Allah bertolong sembahyang berdoa kada itu aja doanya ulun ya Allah hendak betakon non bini kalau sarik nang bini ya Allah paksa betakon non tuan guru di situ wahai tuan guru bini ulun saban malam bangun malam inya bagus ya tuan guru itu nang disuruh ikam bang bangunlah ulan bangunnya cuma mendengarkaninya aja nah ikam nang ada bagus ya tuan guru di situ bukan apa ikam jadi mendahkan jadi malah perluan aku kada jalan sin makian tadi jalan lakinya ulun mendengar inya kan bacaan bertentung sembahyang enggak ulun ya Allah itu aja ujar guru tadi bujur banarinya kenapa jadi bujur? Karena ujar guru tiap malam itu Allah bertawar siapa nang hendak minta kabulakan hajat wah ini juga aku kabulakan jadi jarnya ulun ya Allah jarnya jar ini deh siapa nang hendak umrah wah ini juga jarnya ulun ya Allah siapa nang hendak naik haji tahun ini ulun ya Allah ya Allah siapa nang minta laki hari ini ulun ya Allah jarnya siapa nak minta bini ulun Allah jadi pas karena jadi berdoa itu aja kadang kali Assalamualaikum warahmatullah ulun ya Allah itu aja karena malam itu Allah bertawar siapa nang nak bertaubat malam ini aku ampuni wah ini aja dosanya ujar Allah jadi ulun ya Allah itulah nah pas itu kisah aja bang itulah bang kisah bangun malam nih jadi waktu malam itu paling nyaman sudah kena jernih waktunya paling nyaman mengapa kata nih tafakur yang ada belau selalu setumat aja tafakur gitu kada kerasaan kena batahrim orang baca tahrim di masjid sudah dilanggar ya kalau kedengaran ada jarak ulun limbah subuh nyaman banget tafakur nah itu bang waktunya yang paling nyaman cuma kita cari waktu yang paling nyaman kita melaksanakan tafakur karena ini bagus bang ini amalan nang kada bacaan ini kada berandai aja cuma hati tadi nang begawi tafakur wa asfaha kalau apraguha waktu nang paling lapang kalau asfaha itu waktu nang paling jernih waktu nang paling jernih artinya kada daur orang kalau tengah hari kita kira-kira kada kau tengah hari apalagi harinya panas puasa pulang tungalih itu tafakur tengah hari sing panasan harinya wa ajadaruha dan yang paling layak tafakur itu ajadaruha yang paling layak untuk mendapatkan ketenangan hati yang paling layak min husulil qalbi pada menghasilkan
al-qalbi, ketenangan hati, ketenangan jiwa. Itu tafakur, bawa tafakur sudah nyaman. Nang galau-galau bawa tafakur, insya Allah hilang aja galaunya, hilang aja nangaran sakit hati. Ya Allah, karena kita bapak aja lamun sakit hati ngalih kalau biar makanan hibak langsung nyaman-nyaman, tapi hati sakit kata makan juga bawa tafakur sudah. Ini belajar berlatih, ini dilatih kan penambahan dasar ngalih, memusatakan pikiran tuh ngalih. Ya penambahan awalan apa aja lah, nangaran awal itu kira-kira ngalih dulu ya Allah. Jar guru bahari lapah dulu jasiden, nyerkena jasiden nang nyamannya. Nya mau bang nyaman badahulu ya Allah. Dapat salajur kada mau mengaji kitab, mengaji nahu, belajar nahu misalnya, nya mau bang sing dapat salajur. Mesti dulu lapah dulu, ngalih uyuh dulu. Macam kali ngaji tau lah, ngaji kitab sengkira dapat cangkali ngajinya, itu sambil dipikirkan sambil dimotolaah di rumah tau lah. Biar kita nang tuha-tuhang ini nah perlu jo motolaah lagi. Jangan sudah tuha misalnya, ambil kitab kita bacai, kita ingatakan nang bahari-bahari, insya Allah timbul jatuh ilmu nang kita kada dapat timbul dengan sendirinya, dengan berkat kita memutolahi kitab. Apalagi nang belajar ya Allah, itu perlu membuka kembali malam-malam kitab ini. Jangan sekolah betuntung sekolah ditimbai kitabnya kena malam kata dibuka lagi, jangan. Biar kita misalnya kada mondok sekolah belik datang aja, tapi jangkal mencari guru, insya Allah dapat aja. Ya Allah, orang-orang bahari jarang-jarang aja ada nang mondok-mondok tuh orang kita tambah kanyar nih, bilang bulik-bulik aja sekolah, tapi jangkal mencari guru. Sidin tuh pinanya ahli nahu, nah dulakan ke situ tuh belajaran nahu bahari ke sidin. Sidin tuh ahli benar fikih, ahli benar paraid, bukahan non sidin belajaran kena. Sidin tuh pasih benar bacaan, nah belajaran ke sidin kita mau menjurakan Fatihah kita bahari tak, guru-guru bahari kayak itu. Jadi kadang sekadar sekolah benar aja, pun kita sekadar belajar di sekolahan aja sudah tamat kena kadang ngerti juga ya Allah. Pail aja kada binandu. Tamat sanawiyah kada tahu pail, kada tahu PL, kada tahu maf'ul. Pokoknya ul bener aja gitu nah. Kenapa? Sekolahnya hanya sekolah kada memutalahi lagi. Orang belajaran kada umpat kena ya Allah. Padahal ada aja orang belajaran bayar kada, asal memodal duduk bener aja kalau itu kada umpat juga tiga rumah pulang, barang rumah pulang misalnya itu nah. Ini kada menyindir adalah nyata-nyataan aja. Kajawfil laili, Habib Abdullah Al-Haddad memberikan contoh waktu yang paling bagus itu jawfil laili, di pertengahan malam, di sepertiga malam yang akhir. Kurang bahari menghafal Quran gin wayah itu juga, guru-guru bahari menghafal doa-doa wayah itu juga sepertiga malam yang akhir, karena pikiran masih jernih, aura udaranya masih bagus. Titik situ. Wa'lam anna salahad dunya wad dina mauqufun ala sihhatit tafakkuri. Ujar Habib Abdullah, perkataan Habib Abdullah adalah dibenarkan langsung oleh Nabi, oleh pada Tuhan Sidin Rasulullah. Karena Habib Abdullah mengarang kitab kada melihat Sidin lawan kitabnya, mengarang kitab kada melihat dalam kitabnya. Kenapa? Sidin buta. Kada melihat Sidin.
Cuma luar biasa kitab-kitab sidin. Anna salahad dunya, bahwasanya kebagusan dunia, kebaikan dunia, waddina, dan kebaikan agama, mauqufun, bahasa kita aja mauqufun tuh disyaratkan, menjadi syarat ala sihatit tafakkuri, atas bujurnya tafakkur. Lamun tafakur kita bujur, kita laksanakan, misalnya tunggal dikitan nabinya ada mau langsung tunggal dikitan belatih belajar tafakur berpikir gitu nah. Itu lamun bujur kita laksanakan tafakur, insya Allah dunia kita bagus saja, agama kita bagus saja, agama diri kita nih, agama diri kita insya Allah bagus saja, diri kita, dunia kita bagus saja insya Allah. Karena kebagusan dunia, kebagusan agama itu lamun tafakurnya bujur, tafakurnya betul bujur. Waman u'tiya waman a'ta haqqahu minhu akhadha bihaddin wafirin min kulli khairin. Jadi tergantung kayak apa kita, kesempurnaan kita melaksanakan tafakur. Lamun kita bujur melaksanakan tafakur, ganal juga hasilnya jasiden, ganal hasilnya untuk hati kita. Ada untuk kekayaan kita, ada untuk hati kita. Nyelamun hati kaya, luar kaya juga, kaya hati yang penting dulu. Jadi sangkira hati kita kaya, hati kita nyaman, tafakur bujur dulu, bujurakan tafakur. Waman a'ta, salah, waman u'tiya haqqahu, salah ya. Waman u'tiya, dan barang siapa diberikan haqquhu, akan haknya, minhu, daripadanya, akhada, niscaya mengambil ia, bihadin wafirin, dengan bahagian yang sempurna, min kulli khairin, daripada tiap-tiap kebaikan. Samunyaan kebaikan akan diberikan Allah kepada kita manakala kita mau bertafakur, membujurakan pulang tafakurnya. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad. Wa qad warada, dan sungguh datang hadisnya, hadis dorongan lawan kita berataan untuk melaksanakan tafakur barang satu mat, fi kulli lailatin, fi kulli yaumin wa lailatin. Ujar Rasulullah ni tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanatin. Bermula tafakur satu saat, satu ada makna 1 jam, ada satu waktu biar semenit, cuma tafakur sempat. 1 saat aja tafakurnya, khairun, lebih baik daripada beribadah satahunan. Mun beribadah waktu 1 tahun kada kawa kita mengisi dengan ibadah sempurna setahunan kada kawa. Paling separuh amun jua, paling saparapat amun jua, paling seperdelapan amun jua. Dan waktu 1 tahun nih, engpol setahunan kada kawa kita. Jadi sangkira kita kawa ulihan pahala setahunan, tafakur raya sesaat. Menandang dapat pahala nang setahunan nih ibadah tafakur 1 saat atau beberapa saat, sejam kelawasan, semenit sedang aja, 2 menit sedang aja, 5 menit sedang, 5 menit tafakur mengatakan nikmat Allah, mengatakan kebesaran Allah, mengatakan kemahakuasaan Allah di hati kita nih. Duduk beranai merenung. Cuma jangan merijut, janganlah. Mun merijut ngantuk orangnya. Itu ada tafakur gitu. Mengingat kematian barang sudah, itu tafakur juga adanya. Mengingat kawan, ngatakan kawan sekolah banyak orang sudah matian. Orang-orang kampung jiran tetangga banyak orang sudah matian, nang anum, nang tuha, nang sadang matian juga. Mengatakan gitu nah, seorang apa ajin kita parak sudah, nang itu mengatakan kayak itu tafakur juga ada buahnya kita tak. Tafakur kita memikirkan nikmat, ada kena buahnya, hasilnya. Tafakur kita mengingat kebesaran Allah, ada kena buahnya. Tafakur kita mengatakan kematian, ada buahnya. Masing-masing buahnya kena ada.
buahnya atau hasilnya. Wa qala Aliun karramallahu wajhah, dan berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, la ibadata kattafakkuri, tiada ada jenis ibadah lainnya nabi ahli jenis, tiada ada jenis ibadah seperti tafakur, artinya gananya pahalanya. Mbak itu pengaruhnya lawan hati pulang. Tidak ada yang lain seperti tafakur. Ujar Sayyidina Ali, bahasa kita tafakur banyak benar mempengaruhi lawan hati. Itu bahasa kitanya tak. Wa qala ba'dul arifina, dan berkata sebagian ulama-ulama arifin, ulama-ulama yang parak banalon Allah, kenal banalon Allah, arifin rahimahullahu ta'ala, mudah-mudahan Allah memberi rahmat akan mereka itu arifin. Al-fikratu sirajul qalbi, bermula tafakur itu berpikir di dalam hati. Tafakur itu ujar arifin sirajul qalbi, pelita hati, lampunya hati, listriknya hati, tarang hati kita nih. Nur juga kalau ngarannya, menerangi hati dengan inur, sirajul qalbi. Fa idza dhahabat fala idha'ata lahu, maka apabila hilang ia, fikrah hilang, artinya otak kada dijalanakan bertafakur tadi. Lamun kita kada bertafakur itu artinya toh apabila hilang ia, artinya lamun kita kada tafakur fala idha'ata lahu, maka hati kita kada bercahaya jadinya. Nur dah ada di hati, nur tafakur, nurnya hilang, nah ada inur aja, nah ada di hatinya. Nah, jadi ba'dul arifin lamun kada tafakur hilang cahaya dalam hati. Lamun cahaya hati hilang, nurnya hilang, iya nang malas kita beribadat. Belajar ilmu kada mau dapat karena nurnya hilang. Ya nang tadi koler beribadat, nurnya hilang. Menimbulkan nur di dalam hati, diantaranya tafakur. Lamun kita berbicara pasal tentang salawat, maka untuk menerangi hati, salawat banyak itu lah. Kita berbicara tentang salawat, kita berbicara tentang sembahyang, maka sembahyang 5 waktu itu menerangi hati kita. Nah gitu lah. Kita berbicara masalah tafakur, lamun tafakur itu tadi menerangi jiwa lawan hati. Kada tafakur berarti hati kita kadap kena. Men hati kadap ngalih kita belajar ilmu-ilmu kada mau masuk, karena ilmu itu nur. Nur itu masuk lamun ada nur sudah benar itu bedul mahadang. Nurun ada nur. Wa mujarul fikri kasiratun, dan cara bertafakur, cara memperlakukan tafakur, cara memperlakukan otak, memikirkan tadi, merenung. Bahasa Indonesianya ngapa mengheningkan cipta, jar modelnya ya Allah. Cuma itu ada lagunya lah, ada kita ada lagu-laguan, ada kalau mengheningkan cipta pakai lagu, kalau drum bandnya ya Allah, drum band itu mengheningkan cipta menurut apa babuhan Indonesia. Anda tafakur model kita jumlah merenung, cuma ada yang dipikirkan, kadang merenung aja, cuma memikirkan apa, memikirkan dunia, memikirkan duit, kadang itu merenung, ditagur tahu-tahu, ditagur tahu-tahu merenung aja. Ngapa nang dipikirkan? Sekarang mikirkan pasangan ayang nang dipikirkan, lain pulang itu merenungnya. Itu mahayal ngarannya. Beranai jadi takon dah tahu-tahu, ikia udah tahu-tahu, sekayaknya mahayal kawin soalnya.
Berjam-jam juga tuh. Abang mulai pacaran sampai kawin sampai beranakan tenang dihayalakannya. Dikiau kawan mangiau udah tahu-tahu. Digarak-garak awaknya ada tahu-tahu. Majar kawan nih anu bener nih apa nih ngarannya nih serius bener tapakurnya. Tapakur apa? Mahayal ngarannya. Makanya orang-orang bahari itu buat sufi bahari itu inya banyak tapakur amalnya. Berana ya jalan itu cuma hati jalan. Ada kena apa media nang kita tapakurakan ada kena wa mujarrul fikri cara-cara kita bertapakur atau media ke subjek tapakur kasiratun banyak. Paminha setengah daripadanya paminha minal kasirah wa minal mujarratul fikri kasirah. Kalau beliknya paminha setengah daripada nang banyak. Paminha minal kasirah wa huwa asyrafuha itu nang paling mulia, nang paling baik, nang pertama nih. Asyrafuha nang paling mulia. Anta tafakkara an fi ta'wilil masdar jadi khobar. Jadi apa? Jadi mubtada ngapa ngarannya? Mubtada muakhar. Mana khabarnya? Paminha khabar muqad jumlah jar majrur menjadi khabar muqaddam. Mana mubtada muakhirnya? Anta tafakkara ada mau? Ya Allahnya PL, maulah PL jadi mubtada ada mau. Maka ya pasang kira jadi mubtada nya kawan tatapakkara itu an ditakwilakan jadi mas tatapakkara an lawan tatapakkara diulah masdarnya. Ngapa masdar tatapakkara cari kan saraf tu perlu tak tatapakkara ya tapakkaru tapakkuran lah ya tapakkur ya. Jadi takdirnya tapak kurun pi aja tapak kurun itu takdirnya jadi mubtadainya jadi an fi ta'wilil masdar yang itu. Kenapa jadi bertakdir? Karena PL mudari PL kadang kawa jadi mubtada ya Allah kadang kawa jadi khobar. Ada kalau nang di kitab jurumiyah tuh ada gitu an fi ta'wilil masdar nganya jadi tapak peminha wa asyrafuha tafakkurun itu kalanya bahwa engkau memikirkan fi ajaibi pada ajaib nang ajaib nang heran nang ajaib masnu'atillahi dari perbuatan Allah nang ajaib kita pikirkan perbuatan Allah nang ajaib sampai kita memikirkan ke situ itu berarti Allah memberi hidayah menurut kita sampai kita memikirkan ke situ perbuatan Allah nang ajaib termasuk diri kita kan diri kita termasuk perbuatan Allah nang ajaib ya Allah hanya dari setitik banyu jadi kita nang sempurna. Setitik banyu aja kada sangkir banyu kada setitik jadi kita nang sempurna. Jadi kita termasuk perbuatan Allah nang ajaib. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mun hendak jar Allah taala mikirakan keajaiban perbuatanku di dalam dirimu tuh banyak benar. Di dalam diri kita luar biasa banyaknya sudah keajaiban perbuatan Allah. Cuma kita kada sampai mikirkan kada sampai kah limpat kita memikirkan jadi kada terpikirkan masalah itu yang pertama tuh kita memikirkan keajaiban perbuatan Allah al-bahirati nang nyata nang kelihatan wa asari qudratihil batinati dan bekas-bekas kekuasaan Allah secara batin dan secara zahir. Pada zahirnya pada batinnya banyak benar bekas kekuasaan Allah cuma kita kada perhatikan nang kekuasaan Allah di dalam diri kita nih. Kekuasaan Allah banyak benar Allah. Kekuasaan Allah berlaku mengalir
di dalam diri kita banyak benar. Kita kada sampai memikirkan ke situ. Padahal jata masuk tafakur ya. Kita memikirkan diri kita nih, kenapa kayak ini, kenapa kayak ini. Itu termasuk tafakur juga. Ngarannya tafakur juga. Wa ma bassa minal ayati, dan sesuatu nang berhamburan. Wa ma bassa, dan barang nang berhamburan, barang nang bertebaran, minal ayati, daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Inya ayat-ayat Allah itu ada nang tertulis, ada nang kada tertulis. Makanya ayat jamak kalau ayat yang tertulis ya Al-Quran, hadis. Ayat yang ada tertulis termasuk diri kita. Diri kita termasuk tanda kekuasaan Allah yang ada tertulis. Makanya Jarsidin, di dalam diri kita banyak juga rahasia-rahasia kekuasaan Allah yang kita kada sampai memikirkan ke situ. Fi malakutil ardi, pada kerajaan-kerajaan yang di bumi, wassamawati, dan kerajaan-kerajaan yang di langit. Banyak benar kekuasaan Allah, bekas-bekas kekuasaan Allah banyak benar di situ. Wa hadza tabkiru, kita memikirkan kekuasaan Allah, kita memikirkan perbuatan-perbuatan Allah yang ajaib-ajaib semuanyaan. Bahkan ada yang pada sampai kita memikirkan. Apa buahnya? Wa hadza tabkiru, dan bermula ini memikirkan, yazidu fi ma'rifatika, menambah-nambah pada ma'rifah engkau, bidatillah, dengan zat Allah. Bertambah-tambah kita pinandu lawan Allah. Ini orang pinandu lawan Allah itu nyaman benar. Pinandu lawan Allah, makrifahnya sesar benaik dengan berkat tafakur memikirkan kebesaran Allah. Bahkan dalam dirinya pun banyak benar kebesaran Allah yang ajaib-ajaib di situ. Memikirkan masalah-masalah itu menambah-nambah makrifah kita lawan Allah yang besar bertinggi makrifah Allah. Maka mamanan taina alaina bil Islam fazidna minhu, tambahi terus. Jangan makrifah itu serba hari serba kurang. Keimanan itu juga jangan berkurang, jangan dikurangi. Kita juga mengurangi itu atau menambahi kita juga. Karena seseorang itu martabatnya akan naik di sisi Allah tergantung keimanannya lawan Allah itu Allah. Tergantung makrifahnya lawan Allah. Lamun makrifahnya tinggi lawan Allah berarti tinggi juga derajat di sisi Allah. Lamun ingatnya tinggi lawan Allah, insyaallah Allah ingat benar juga lawan kita gitu nah. Ini tergantung kita. Mun kita hendak Allah selalu memperhatikan kita, tambahi makrifah lawan Allah. Cara menambahi makrifah lawan Allah ya tafakur tadi, memikirkan kebesaran Allah, memikirkan ayat-ayat Allah. Itu cara mengandali, membesar dalam apa? Cara menambah-nambah makrifah kita lawan Allah. Bidzati, dengan zat Allah, dengan zat Allah bertambah-tambah kenal jauh lawan Allah. Asalnya hanya sekedar tahu aja itu Allah Tuhan. Itu bertafakur, memikirkan kebesaran Allah. Oh itu ke Allah Ta'ala. Nah bertambah ngaranya tak, bertambah makrifah lawan Allah. Pinandu benar lawan Allah nya. Yang kita sekedar tahu aja Allah Tuhan kita tahu. Cuma bujur pinandu kadang Allah belum lagi elak. Nang pinandu itu diusahakan yang ngarannya makrifah. Jalan untuk menambah-nambah makrifah di antaranya tafakur. Jalan untuk menambah-nambah makrifah kita lawan Allah. Tafakur jalannya banyak tuh. Jalan untuk menambah-nambah makrifah kita lawan Allah banyak jalannya. Ada kita membicarakan pasalnya, pasal masalah tafakur. Jadi tafakur nang kita kisahkan jalan menambah-nambah makrifah lawan Allah. Wasifatihi, dan sifat-sifat Allah. Kita sekedar tahu aja nyari Allah bersifat wujud,
Allah bersifat qidam, Allah bersifat baqa. Hanya sekadar itu belajar sudah, cuma belum kenal bujur-bujur lagi kayak apa gadang wujudnya Allah, kayak apa qidamnya Allah, kayak apa baqanya Allah. Belum bujur-bujur lagi sampai ke situ. Sangkira sampai ke situ di antara caranya yaitu dia menambah-nambah ma'rifah kita lawan Allah wa asma'i dan asma-asma Allah. Wa qad hassallahu alaihi biqaulihi, dan Allah pun memerintahkan kita tafakur di dalam Al-Qur'an. Wa qad hassa, dan sungguh mendorong benar, mengarasi ujar bahari mananya hassa, mendorong benar, menyuruhkan benar Allah Ta'ala atasnya, atas kita bertafakur nih biqauli, dengan firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Ujar Allah, unduru madha fis samawati wal ardi. Ada kalau unduru madha ay madal ladhi, isim mausulnya ada dalam situ, madal ladhi takdirnya. Unduru, renungkan oleh kamu, pikirkan oleh kamu, perhatikan oleh kamu, mada, akan apa yang, ay madal ladhi, ada alladzi takdirnya lah, isim mausul ada punya situ, apa yang ada, fi itu mustaqarrin fis samawat takdirnya, mustaqirin ya Allah, apa-apa nang ada di langit wal ardi, dan apa-apa nang ada di bumi. Kita pikirkan gitu nah, karena semuanya kebesaran Allah, semuanya tanda-tanda kekuasaan Allah. Wa anta min ajaibil masnuati, dan bermula engkau min ajaibi, termasuk daripada keajaiban nang ajaib masnuati, dari perbuatan Allah. Kita termasuk perbuatan Allah nang ajaib juga. Makanya ujar di dalam patapakar fi nafsika, ujar Habib Abdullah, patapakar lamun kita termasuk perbuatan Allah nang ajaib yo, maka patapakar, maka pikirkan oleh kamu, renungkan oleh kamu fi nafsika, di dalam diri nyawa, dalam diri engkau, ujar Habib Abdullah. Karena Allah berfirman, ujar Allah, wa fil ardi ayatul lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fil ardi, dan di permukaan bumi ini nah, ayatun hibang, lawan tanda-tanda kekuasaan Allah. Ayatun hibang, banyak benar tanda-tanda kekuasaan Allah, cuma nang kawang mikirakan sampai ke situ, lil muqinin, bagi orang-orang yang di hatinya yakin, ada keyakinan beragama di dalam hatinya, itu nang sampai memikirkan ke situ. Jadi kada sembarang orang kawa melihat tanda-tanda kebesaran Allah di permukaan bumi. Sing banyakan ujar Allah, banyak benar di permukaan bumi tanda-tanda kebesaranku, ujar Allah. Cuma nang sampai ke situ melihat hanya lil muqinin, orang-orang nang yakin aja hatinya sudah. Kalau saya yakin sebelum penembayan. Wa fi anfusikum, dan di dalam diri kamu ada juga tanda kebesaran, bahkan banyak benar tanda-tanda kebesaran masnuatillah, tanda-tanda perbuatan Allah nang ajaib dalam diri kita sing banyakan. Apala tubsirun, Allah apa nih? Allah menentang kita, apala tubsirun, jadi Allah, apakah kamu kada memperhatikan, apakah kamu kada mengetahui? Artinya ujar bahasa yang lainnya tuh, bahasa palingannya, wahai hambaku, ikam aku beri nikmat otak yang akan dipikirkan bang otak itu kasan memikirkan tafakur tadi, itu bahasa namanya nih. Apalah tuh besirin itu,
Kalau maknanya apakah engkau kadang perhatikan itu kalau bahasa Allah Ta'ala. Cuma bisa jadi arti ya hambaku banyaknya aku memberi nikmat diantaranya akal deh, akal pikiran. Kenapa jadi gak digunakan untuk memikirkan gitu? Itu tuh bahasa tafsiran apa nih? Itu mentafsirkan secara luas, mentafsirkan secara bebas. Ya boleh aja mentafsirkan secara bebas, tapi jangan keluar daripada kaidahnya, boleh keluar juga. Makanya tafsir si anu lain pula, tafsir Ibnu Katsir, tafsir Jalalain lain-lain. Kalau mentafsirkan satu ayat, kenapa? Ya bebas mentafsirkannya, cuma jangan keluar dari kaidahnya. Mun bahapal nafsirkan Quran pulang berdosa ayolah. Ada sebab orang mentafsirkan Al-Quran itu kenapa jadi belain tafsirnya? Ada kaidahnya kok. Apala tubsiruna, apakah engkau kadang perhatikan banyaknya Allah memberikan nikmat akal sudah, kenapa jadi sampai ke situ memikirkan, kan digunakan otak ajar Allah. Wa yambagi an tatafakkara fi ala illahi ta'ala. Kita pulang, media atau subjek untuk kita bertafakur adalah memikirkan nikmat yang sudah Allah beri lawan kita. Sing banyakkan nikmat sudah kita terima, nang kada kita pinta lawan nang kita pinta, ya nang kita kada minta diberi Allah juga nikmatnya. Banyak benar sudah sing banyakkan nikmat kita terima dari Allah. Kita pikirkan, kita tafakurakan, kasan kaya apa nikmat itu sudah juga kita bersyukur Allah. Nah itu ada buahnya kita memikirkan nikmat Allah. Banyak benar Allah sudah beri nikmat lawan kita, timbul kita buahnya apa? Sesarba cinta lawan Allah, sesarba sayang lawan Allah. Kemudian yang timbul sifat syukur lawan nikmat. Itu kita dah. Wa yang bagi anta tafakkara fi ala illah. Kan situ aja lah. Mudahan ilmu yang kita baca termasuk ilmu yang bermanfaat juga. Arti ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menambah keimanan kita, ilmu yang menambah kerajinan kita beribadah, ilmu yang menambah ma'rifah kita lawan Allah. Itu ilmu yang bermanfaat katanya. Mudahan yang kita kaji ini termasuk ilmu yang bermanfaat juga lawan kita berataan. Mudah-mudahan dengan berkat kita duduk di tempat ini, Allah senantiasa memberikan rahmat, mengampuni segala kesalahan kita berataan, dan mengabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat dengan segera mudahan. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, Allahumma iftah alaina futuhal arifin, Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa yufaqqihuna fid din wa yu'allimuna ta'wil yahdina ila sawa'is sabil wa yufidu ala qulubina ma afada ala qulubi ibadis salihin wa yarzuquna al-ilma wal amal wa yarzuquna al-ilma wal amal wa yarzuquna al-ilma wal amal wa yahfaduna min az-zaygi wa zalal bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah, la quwwata illa billah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Rabb.